Amen. Got a one announcement from my side. Abanabacha, for 5 minutes after church, please share the Abanabacha. Hallelujah, Abanabacha. Hallelujah. Oh, no, Tata. Oh, no, Tata. I tell you, I'm not sharing. I'm going to call us once up to the food.
Amen. Also, Monday, hopefully, the Avandileka, Navafu Pandileka, Amen. Power of Sun, Monday, Tuesday, to Kuntana, the corner was 6, Amen. 6 line, Kanyapa, half past, sometimes, then half past, Amen. They go to Ghana. In the Bible, I get all kinds of credit cards to Friday, Saturday, September. Amen. They always come to the place. They always, amen. I'm going to come and lose. Yesulanga, Rompe.
umlilo phambi kwakhe kungamalanga nje emveni kwakhe wazidla wazikhotha intshaba zomsi. From this verse 1 waza uMoses wahlabelela nengoma kuYehova. Onyana bakaSirayeli batsho ukuthi ndiyakuhlabelela kuYehova kuba enobungangamsha obukhulu. Ihashe nomkhweli walo ulizulumbele elwandle. Ukhaya lam ungoma yam nguYehova, waba lusindiso kum. UloThixo wam endimzukisayo, uThixo kabawo endimphakamisayo. uYehova yindoda elwayo, uYehova ligama lakhe. Iinqwelo zokulwa zikaFaro nempi yakhe waziphosa elwandle. Abahleliweyo kubaphathi mikhosi bakhe batshoniswe elwandle olubomvu. Amen, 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 amen. Verse 5. Amanzi enzonzobila abagubungele behlela ezinzulwini zengilitshe. Isandla sakho sokunene Yehova sivethe amandla. Isandla sakho sokunene Yehova sivikiva utshaba. Amen, amen, amen. Ngobungangamsha bakho ubagungule abachasi bakho. Ukhupha ukuvutha kwakho kubadle bona njengendiza. Ngokufutha kwamathatha akho afutshwa amanzi. Yema njengemfumba imiqukuqela ajiya amanzi enzonzobila embilinini yolwandle. Amen, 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 Verse 9. Wathi utshaba ndiyasukela, ndiyafumana, ndaba ikhoba, umqhelo wam uyazanelisa kubo. Ndirhola ihlele lam, siyakubagqogqa isandla sam. Wafutha ngomoya wakho lwabagubungela ulwandle. Bazulumbeleka njengelothe emanzini angangamsha. Ubani na onjengawe phakathi koThixo Yehova? Ubani na onjengawe wena uvethe ubungcwele? Woyikekayo ezindumisweni, wenzayo ngokubalulekileyo. Wolula isandla sakho sokunene, umhlaba uyabaginya. Uyabakhokela ngenceba yakho abantu aba ubahlawuleleyo, ubakhululeyo. Ngoqilima lwakho ubathundezela ekhayeni lakho elingcwele. Amen, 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 amen. Amen.
namhlanje njeka ndiphume endlini yam ndada ndizangana nkunzi yakhusha esokubikelela kuThixo. Andiphethanga nkunzi yankomo esokubikelela kuThixo, kodwa ndiqhuba umhlaba. uThixo wam undilwele, uThixo wam undivikele, uThixo wam undivile undiphethe. Andibazi abezulu noba sebegodukile na, noba basaqhuba nomsebenzi na, kodwa umkhosi wasemazulu. Chapter 22, fundele from verse 1 kuhlala. Verse 1. Wathetha uDavide kuYehova amazwi ale ngoma. Mini uYehova wamhlangulayo esandleni seentshaba zakhe zonke nasesandleni sikaSawule, wathi, Yehova ngqondoka yam, mboniselo yam, msizi wam nalo, Thixo oliliwa lam endizimela ngalo, ngweletshethe yam, luphondo losindiso lwam, ngqonde yam, ndawo yam yokusabela kwam, msindisi wam, undisindisa ekungonyamelweni. Ndiqula uYehova ongowokudunyiswa, ndiyasindiswa ke ezintshhabeni zam. Bawona thina namhlanje abantu aphakamisisa. Haleluya. Ngqondoka yam, liwa lam lokuzimela, phebe wam wophephela, ndawo yam yokunqabela, mlwi wemfazwe zam. Ndiziphakamisele kwizandla zam namhlanje, ndikhona etempileni yakho, ndisenza amazwi okubulela kuwe, ngoba wena unihlangule, ngoba wena unisindisile, ngoba wena unilwele ekuhlaseleni kotshaba. Ngoku namhlanje ndithi udumo malube kuwe, usuku malube kuwe, amandla angawakho, ubukhosi bubo bakho, bubo bonke Thixo, akekho nokufaniswa nawe. Uyingcwele, uphakeme, unamandla, uthembekile, ulungile. Abazimela ngawe abasoze badaniswe. Ungumlwi wemfazwe zikaDavide, ungumlwi wemfazwe zikaYoshua, unguye owakhulula iIsraeli iphutha. Namhla uhamba nathi, namhla ungakuthi, namnyenza umbulelo kuwe, namphakamisela izandla kuwe. Ngithanda uThixo nokufaniswa nawe, akekho uThixo nokulinganiswa nawe. Wenze ngokubalulekileyo phakathi kwethu. Thanda lokudumo, thanda lokusuko, egameni leNkosi Yesu Kristu lithi bandla amen. Singahlala phansi. Saphethe le-subject yokuthandaza. Namhlanje ndiza kuwe ukuthandaza abanqwele kukuthetha noThixo. Ne-best approach, eyona ndlela iphucukileyo yokuya kuThixo, nokuba uya ngantoni na. Andiqali ukuthetha ngayo, kodwa ndiyayifaka le subject yomthandazo. Amen. Yabona abanqwele xa kuthethwa kwepulpitini funeka ummamele, lento siyayifuna ingqondo. Lena xa kuthethwa, because le nto inamandla lilizwi likaThixo. Amen. Asithi abantu abangavuthi babangathi, but kodwa umehluko phakathi kokuvutha nokwenza ingxolo, because asizuyiva le nto ithethwa nguThixo ukuthi masithini. Amen. Into enamandla sekubema uthini uThixo kule meko ukuyo, okanye kule meko izayo ungayiboniyo. uThixo seyigqibile iveki, thina sezayiqala. uThixo uthe silande ndixela ingomso ekuqaleni. I declare the end from the beginning. Yilelo kubaluleke ngokummamela uba uthini.
Sawugqiba umlulamele uThixo ungabi nankani zakulimaza inkani awazito uThixo owaziyo sizizidele thina ulumkile thina udenge bethu thina kuzawuthi thatha le shortcut nqule apho uzawufika msinya kabe uThixo sihamba phaya ngoba kule shortcut kubethile ingozi kuwe. Now namhlanje ndiza ne-best approach ngokwelizwi likaThixo, indlela eyiyo yokuqala ukuthandaza ukuthetha noThixo. Asifunde incwadi yeZenzo chapter 4. Yezenzo chapter 4, usifundele from verse 18. Yesu langa lompi kunyama Yesu langa Zenzo chapter 4. Verse 18. Baba thethela ngelithi mabangabisa sakhankanya nakanye bangafundisi nokufundisa ngegama likaYesu. Kaloku uPetros noYohane baphendula bathi kubo, yahlulani nina ukuba bubulungisa na emehlweni kaThixo ukuva nina kunokuva uThixo. Mangcwele asifana metho Thixo lizwi lakho nakudenzi siyive liwenza umsebenzi ezinhliziyweni kungaphoswa namnye egameni lenkosi enguYesu Kristu ngiyadeklarisa sekwenzekile. Amen. Wenza ntoni xa ufuna ukuchallenjayo uba uye kuThixo ube ukhonza? Yabona Petro saya-challenge uba mabangakhonzi ngale ndlela abakhonza ngayo right. Kuthiwa ndingakhonza ukhonza okubani? Sanukukhonza ngale ndlela yokukhankanya igama likaYesu. Yithanda iThixo kaMoses. Sanukukhonza ngale ndlela esindiso, mkhonzeli njengezicawa ngabanye abantu. So uqibana kanye kusala uyavuya into yoba ukuthi ukhonza ngale ndlela uThixo ufuna ukhonzwa ngayo. Kutsho amadoda ecawa because into yazi yokucawa oPetros abayicawi banqula uYehova uThixo egameni likaYesu Kristu. Ulwazi olulikhankanya igama likaYesu wenza kanjani? Number one, they were bold. It's called the normal bold. But it's big. Not almost a temple on his equal. Because part of the temple on his equal. Bange, uPetros ekamkhangelanga Yesu. The reason go is the tembile. Not that uthembele ndilapha kuye. Amen. Why ekwasithembele ndilapha kuye is because we reach a level yokuthandaza. Ngoba besaqhubeka nje uYesu Petros engathandaza ukuthandaza. Baphele becela ukufunda ukuba bezinuJohn bafundisile abaka. Bengayazi ukuthandaza because uYesu wahamba nabo. But reach a level elukholweni lwabo ebebehlile umoya ingcwele
bangabazalwana abathandazayo. Umthandazo ukwenza ube bold ngoYesu wakho. Umthandazo wenza bold ngensindiso. Uyimele impi. Ningabaphethe-phethe danithanda. Watu bathandaza baliphethe-phethe. Umuntu kodwa ungathethi ngoYesu nawe usukana lonto uphaphapha. Nikhona abantu abangiteenagers. You need to be bold ngesindiso. Bomama. Bathanda kaThixo, you need to be bold ngesindiso. Kawuthi no, nithi yes. Yiyekele ngiyekele because ekugqibeleni lento ineda wena. They were bold. And again, you standard. Everyone was to see. What do I have to know? If you know verse 20, yes? Yeah, I think move on verse 21. Yeah, verse 21. Ateke bona bekhokele ngokubasongela babandulule. Kukulethela kwisongelo. Kukubabantu abasongeleyo abangazeli ukufumane ukubona ezobheka emthanda. Zihamba ngezinto ezisongeleyo kungafika emthandazweni. Uyilahla insindiso. Umlahle loYesu wakho. Akufuneka ube liphaphu ebekusuka abasasi. Funeka ube ligwala. But funeka uyidlale indima yakho. Verse 23. Verse 23. Ngekaloku bakundululwa baya kwababo babika oko zingako izinto abazithethayo kubo ababingeleli abakhulu namadoda amakhulu. Alright. Baya kwababo bonke babathreatenisiwe bakhohlisiwe kana ndijonge kana ndimamele. Kulapho kubaluleke khona ukuthi uhlala nobani uhamba nobani close kobani. Because ukwamaxesha elifini yakho kube izinto ezithethisa impilo yakho ubomi bakho. Awudingi abantu abahlebayo. Awudingi abantu abangayazi into abayenza. Awudingi abantu abaswaqa nje. You need abantu bokuthandaza kunye nawe. UPawulos emazalini phumani phakathi kwabo nizahlule. Funeka uyeke usondele kobani bangcwele. Because kukwamaxesha akaxakeka apha entsindisweni. Kukwamaxesha emfazwe entsindisweni. Ubuhleli nabantu abangenathixo. Abanobuqhawa. You will meet them. Sometimes you need to have a team as a partner now. Now this is the leaders. Right. That is why more Esther is subject to tell us because we are Kutibana and the Siam Tejibata about the Gila Lamaku, Lamapa, Okonama. I think I did no tender. My band is select. We need a band as of Yakubo, City Kunshengu. My team about you, my government. I post on Facebook, I post with status over high Google. You hide with what wrong, or hide with in those hands that do better. Meeting is no better with those hands.
bathi abaxelelwayo hamba bencokola ngabe elalini futhi verse 24 yes bona ke bekuvile oko baphakamisa izwi kuThixo ngamqhelomnye bathi nini nto zonke wena unguThixo owalenzayo izulu nomhlaba nolwandle nento zonke ezikwezonto owathi ngomlomo kaDavide umkhonzi wakho pheza ke ndoda amen our Jesus bona beyivile ireport le irongo abakabesebenza leyo lekhaza no yo hey abapostile kuthiwa bayihlwatshishiwe babethi imivumo bangcoliswa ngabe beswaqa lento ithi baphakamisa izwi lesixhosa bathandaza bayibele xa kubi-threat xa kuba izihodiso xa kuba indaba ezingekho mnandi kuyiwa kuThixo ngomthandazo nathi nalosinceda ngayo number 2 kuyiwa kwabanye abazalwane nabo bangahle benyuka bethetha ngeendaba zakho baphakamisele izwi labo kuThixo prayer umthandazo kana ndiyawuripota iimeko zethu kuThixo ndiyawuripota ubusatana ufuna ntoni kuthi kuwo ndiyawuripota intaba kuThixo ndiyawuripota iripoti kagqirha uthi nasi Thixo uthi ugqirha ngoku nasi imeko esikolweni kuthiwa ngomntwana wam ngoku angcwele you need to report izinto ithi badanduluka ngezwi elikhulu kuThixo eyona ndawo ndize kuyo ke bangcwele ngoba bathini kuThixo bathi yo Thixo abantu bathi no ithi bathi into zonke wena walenza izwi that's the best approach uthi kumqala njalo ngokumxelela uba ungubani yena yintoni ebeyenzile ungakanani yena angakanani amandla akhe yintoni anokuyenza ebethele ezini lakhe Nyadiva bazalwane nyadiva bazalwane akufuni phone bantwana bam akufuni phone nix you don't touch the phone when I'm preaching nini into zokwe imeko imbi but abaqali ngayo baqala ngokukhasa abantu basakho bayamkhumbuza uThixo ungubani ngicela ukabathe leyo verse 29 verse 29 okwangoku ke Nkosi zikhangele izisongelo zabo yes it's now that they report lento bebeyithanda lento bebeyizele le ngxaki banayo ukhona beyiveza verse 29 ukusukela ekuqaleni kwabo ukuthandaza bathi ikhathi abazabethandaza umthandazo wabo ukhaza uThixo ungubani uphakamisa uThixo ungubani ukhumbuza uThixo into beyithethile Chronicles ezisini ndawo yokuqala nomonye chapter 20 Holy God zini yami Chronicles ezisini chapter 20 Oh, yeah.
Ngicela ukufundele from verse 1. It's Chronic. Verse 1. Wathi emveni koko onyana bakaMowabi nonyana baka-Amoni benamamahuni benza kulwa noYehoshaphat. Benza bamxelela uYehoshaphat bathi kuza kuwe ingqobolo eninzi evela phesheya kolwandle kwa-Aram. Nanto eHazeton Tamare eyi-Engedi. Woyika uYehoshaphat wazinikela ngokwakhe ekumquqeleni uYehova. Wathi makuzilwe ukudla ngamaYuda onke. Ahlanganisana ke amaYuda efuna uncedo kuYehova. Nasemizini yonke yakwaYuda baphuma baqhuqela uYehova. Bazalwane, animane. Napa abazalwane. Ithethe kuna. Ireport ithi umkhosi ongako. Khosi kaThixo. Baphume embongozone bazokuhlasela. Woyika umkhosi kaThixo because inyama izoreacta. Amen. Funeka nguwe olwa uloyiko. Uloyiko awukungathi iqhephu phili. Ungumuntu sabe sishumela umqobo bangaba sawuthi ikwenzeka. Xa ukuyireport embi yokuthaba liyeza awukungathi iqhephu phili. Xa usengiyongeza ugqirha une-cancer, une-TB, une-lethi awukungathi iqhephu phili. Xa bathuke ebusuku uqaba yeyi ithengeke kukho into ezididizo phezu kwendlu awukungathi iqhephu phili. Baba ukihlipha umbilini emvelo zibuye ingqondo. Uba kanenge ngizele ngokutsha. Kanenge nokunyana wothixo ophilayo. Yintombi yothixo wamazulu nomhlaba. Kanenge ndihamba nabantu. Kanenge ngubani ongakumi. Noprojekto othukile. Woyika. Bake ngoku bazalwane akayanga kwabanye abantu. Ithi wayabazalwane naye ukuba kuquqelwe kuYehova. Bantu benkosi uncedo wenu kuThixo. Uba nizawuphuma kuThixo nofuna uncedo kwezinye indawo niwesi ixesha nemali zenu. Xesha lwenu lokuThixo. Ndibize uba ndixelele loo nto ukuze nincedakale. Okwesibini nabantwana benu ixa nashiye emhlabeni bashenze right zafanele. Ingabashiye amafa abantwana amafa ayokuthiwa ngabanye abantu banoncedo lwabo. Ugrogriso ingazange abone. Umkhosi ongako. Yakulana ngokuthandaza. Bakuvile ukudla. Bakuqukela kuThixo. Bakufuna umsobe enkosi. That's what you do usengxakini zabantu. Oh, sometimes it forms it right, sometimes it forms it wrong. Abantu abasengxakini babadwekeshe bafonele nabantu abathile abangelo ncedo kubo kulo mcimbi. Bazalwane kuyayiwa kuThixo. Kuyayeka kuThixo. Kuyazilo mthanda. Lo Thixo uyathandazeka abantwana. Endile mnandi ngalothixo yamkhetha wabusobantu. Ayilothixo onefundisi lo. Ayilothixo obhishophi lo. Ayilothixo omongameli lo. Lothixo uthixo wabantwana bakhe. Ayilothixo wabantu abaphucukileyo lo. Ayilothixo wabantu abanemali lona. Kuthixo wabantu abanenhliziyo enkanyiweni emfunayo. Oh, Nkosi yami. Ayiwithi imfundiso ningayibamba basibuyele bekuthandazeni bangwele asizungeze isiqhubekiso kodwa yena lo zizakhayo. Jilo Friday akusuka ngohlalo lo zizakhayo.
Makati bisindiso ithi bazalwane lokhu izaba right nje. Makati bisindiso ithi asuma isaba. Sizaba khona isaba. But wenza ntoni xa ufike report engekho mnandi ezindleleni zakho isithi uyaphela umsebenzi uvele utrafule Thixo utheni uvumile utheni ungarefresh omnye utheni indimo nibeka sizikhalazo nezikroko hayi ndiyayiyeka le nto ukhonza mna ingathi ayindisebenzeli ayisebenzeli xa u-A no-B engenzekanga umlibele u-C no-R no-Q no-W nobebenzekile ubambe ezingenzekanga sowazilibala eziyazo approach ningathethi egama kaYesu ningamkhangayi badisayipha abazawuthandaza baqale kuqala ukuthandaza behlangana baqala ngepraise baqala ngomnqula athi nini ndozokwenywele wena wadala izulu nomhlaba nolwandle nalo konke uyenza abantu ukuthi bamthandaze ngayo. Verse 5 sikumthandaza kaThixo mhlawumbe uthe yothi umkhosi. Verse 5 nafa Thixo nafa nanda Thixo uthi wema uYehoshafati ebandleni lakwaYuda nelaseYerusalem endlwini kaYehova lokufekiclean kaThixo ngoba ngomhla wengqaleko sifuna ukubendikayo wasiziphakamisa yile lokufekiclean kaThixo because umhla wemfazwe abafika simendlini kaThixo siziphila into zonke igcwele wena wadala izulu nomhlaba. That's why endlu yakho ngowenu funeka iclean because zidendlu yakho before ngoba umhla wegqaleko ubendlini yakho ngendijoke nindimamele bangcwele ubendlini yakho kwaba imicimbi enzekayo uyaxuxakekile ufuna ukubiza ibe ingeyo ndawo yokubiza ingumqolombe wezihandi. So yes, Thixo uyamyeza umqolombe wezihandi ukomaxesha kaxakeka ababebizwe khona ngoba umkhosi omnyama usiza ungangenhlabathi yolwandle ukwi-threats left and right. That is why it's impilikuwe funeka ingenakuye umqolombe wezihandi iclean. Wathini etebuleni? The best approach. Phambi kwentendelezo entsha wathi Yehova Thixo wobawo asinguwe na uThixo emazulwini asinguwe na umlawuli ezikumkanini zonke zenhlanga akasesandleni sakho na amandla nobugoka ukuba kungabikho onokumelana nawe. Yebo ngiyayiva le ngiyayiva le approach yokuthandaza akayikhazi iqhaji bangcwele ukhazi uThixo nje ayikuwena awakho kuwena amandla nobukhosi ingubani nokhanga phansi kwakho yebo bazalwane nje uthandaza lena uyathandazwa apha kuba ndoda manje. Verse 7 asinguwe na uThixo wethu owabagqoqayo abemi belilizwe phambi kwabantu bakho amaSirayeli waza walinika imbewu kaAbraham okuthandayo onaphakade. Bazalwane uThixo uyakhunjuzeza izolo izithizi zayizolo bangcwele yabona bonke umkhumbuzo into oyenzile uThixo. Don't complain ngezenzeke awusondele ukuthi umkhumbuze ngamandla akhe uwabonile izolo ufuna uhleba
ubona uThixo benzela. Hayi ngabukhonze yinto nokuJehova olikhosi. Nokuthixo kaAbraham kayisaka noYakob noThixo wavuka. Awukhonze. Sekaweni nje. Siyakudumisa. Oh my God. Ngoba uThixo wenzayo bazalwane. uThixo wenza kwenzeke. Hey uSamandla. Khumbuze thandazweni. Awunguye. Awuzange uthi wena. Ayiwena wazwisa inhlaka ezaziphesha komlando. Ayiwena wenza okuno. Ayiwena wehlululwa njolobomvu. Ayiwena wenza oku. Ayiwena Thixo. Oh, bazalwane. Funda nami. Verse 8. Bahlala kulo, bakwakhela kulo indawo engcwele ngenxa yegama lakho besithi uThixo ubanikile izwe bamakhela uThixo indawo engcwele. Bamakhela itempile uThixo. That is why indlu yakho. That is why sight. Bazalwane indawo ohlala kuyo maka ibande uThixo. Yabona itempile kaThixo. Samakhela indawo yakhe uThixo bahlale kuyo. Silungisela siliqonde igama lakhe. Silizungisa igama lakhe. Kodwa silungiselana ngomhlakahla. Ukubini isifeneli yakwindlu yakho. Ayingomqolobe wezihange indawo yokuqula uThixo kuzukisa uThixo. I-angels zihleli zonwabile akuphumi inhlebendwane endlini yakho. Indawo ohlala kuyo ayondawo yokuphuma abazalwane. Ijike umqolobe wezihange. Ayondawo yokuthetha nobenani. Tembile kaThixo leyo. Oyawuthi mhla wengqekeko uyiliphe. Qhelezela sife. Verse 9. Ukuba sithe safikelwa bububi nalikrele nangumgwebo nayinyikita yokufa nayindlala sema phambi kwalendlu naphambi kwakho ngokuba likulendlu igama lakho. Oh my God. Sakhala kuwe ekubandezelekeni kwethu ngosiva usisindise. Oh madoda, oh yini madoda, oh yini bomama, oh yini bantwana bami, oh yini bangcwele, nifuna ntoni, nifuna nixhumaxhume ezenishumayela, nifuna ligilele empuni, nifuna life, nifuna kuthini. Othe wena Thixo ngomhla wengqaleko nembandezelo kuwo. Oh, ubaphesaba kulendlu ngokubingcwele negama lakho lilapha. Oh my Lord, yonke le imicimbi zasigubungeli sigqibe. Uzasiva wena siphendule. Usisindise. This is the house of salvation. Lendlu bagcwele ngeyaba bangene beqhaqekile baphuma imithwalo yothulile. So is your house ekhaya. Ukuthi ngobulapha kuyo wena Thixo ulapha. Bazalwane uThixo makabe lapha endlini yakhe makahlala uThixo makabe yovisitha. Somkenga uThixo kowenu uyoyihla Thixo oyini Yehova yehla Thixo ehleka benyukeleni. Somkenga baba kehle uthe
mekuhlele endlini yakhe bathi zenzo zakho izinto ezifumaneka ngaphakathi ilanguage ethethwa yapha endlini imbangele athi hayi make ndigoduke kancinci ke yebo abalindele anduluthi ivuma lesongo endlini lelo likhadi lithembile kaThixo because andifuna amanye amavumba andifuna ilanguage andifuna vale indlebe andifuna vale impumlo kunjalo naphaya kwa-133 eQueens Road apho ndihlala khona uhlala lapha uThixo ndamvumela uba laa ndlu yam andithengele yona ibe ngeyakhe uyintloko yelaa khaya uThixo nihleli bazalwane i-approach banqwele qhubanda uzawugqiba uzawuphela kwesithini Esther yabona ke naba onyana bakaMungu wo nasi report ke uyishini yabona uzomxholo ke ngoku yabona ukukole sike emxholweni ebesenzani all along uapproach uThixo ngomxele ungubani bazalwane ngomxele kunokwamandla kuye banqwele ngomxele bawenza ntoni uqala bazalwane ukho esike emxholweni nazi ixaba zathi depends approach kabezela kulubesini nabakaMowabi nabasentabeni yakwaSehire owawungavumanga ukuba amaSirayeli abangenele ekuphumeni kwawo ezweni laseYiphutha ngokuba abayeka akabatshabalalisa laba ke besibuyekeza ngokuza kusigqotha elifeni labo owasinikayo ukuba silidle Thixo wethu akuyi kubagweba na ngokuba asinamandla okumelana nale ngxokolo ininzi isizelayo thina sazi ukuba sothini na kodwa amehlo ethu akuwe bazalwane amehlipha kuThixo bangcwele xa singayazi uba masithina kukho iikheyisi zezingqokolo bazalwane iikheyisi zakuko awuyazi zayithini le map is too much le map iheavy bazalwane kodwa uthi umkhosi kaThixo amehlo ethu akuwe asilaqazi bazalwane xa sisengxakini azihambe sibambe siyeka xa sisengxakini still amehlo ethu akusonga kuwe Nandifabangele kaloku asayibambeli le nto yaphinda ndikasilaqazi kasengxakini asibhekabheki bazalwane asimameli yonke ingxolo nebangcwele asithathi zonke ingcebiso ezi simakulaa nto besime kuyo sithi Yesu inkosi sijonge kulo besijonge kuye sithi uncedo lwethu luyavela kuwe last verse 8. Verse 13. Emake onke amaYuda phambi koYehova neentsana zawo nabafazi bawo noonyana bawo. Kapit. Emake onke amaYuda phambi koYehova neentsana zawo nabafazi bawo noonyana bawo. Bazalwane ndigqibela ngokule nto bendise umbuzo wami ififendi yakho apha abantwana ziphi iintsana kukangaphi ndiyithetha le nto
Bangcwele, uba ifamily uba abantwana benu anibafundisa ukuthandaza, uba abantwana benu ba-exclude bakubukelele eqaleni, uba abantwana benu anibafundisa ukuthandaza ngokubabiza xa nithandaza, 1, okanye anibafundisa ukuthandaza ngoba bakuqophe apha kuni, kukumhla wengqoko, kukumhla wengqoko. Uthaba laba recruitela bona. Uyafika kungekho right apha endlini. Umntwana unikwa izinto eziko right. Akayazi nokuyazi yena loo nto. Pastor Mzibe ndikhumbuza into edla ngotshela kumfundisi wam omdala athi kukho abantu ungacinga suicide bombers. Suicide bombers aba bananxila ibhombo ayongena epleyinini unxiba isuti kanti apha epoto nesuti kukho ibhombo. Ngenza ngaba bantu balamazwe. Uyazazi uzawubhombisa ipleyini, uyazazi uzawubhombisa ibhasi, uyazazi uzawubhombisa emall, uphethe ibag apha ebhegeni and uyazazi uzawufela bona. But kukho abantu bayahamba bamsulwa bayongena ebhasini but apha ejasini yakhe kuvele kunyengeza ibhombo, akazazi apha epesini kunyengeza ibhombo, yena u-innocent kanti kwibhombo ibulale yena nabo bayobulawa noba kusebhasini noba kuserenkini noba kusestation. Kukwintozinye umtshoni uyayisebenzisa loo system. Uba abantwana bena bathandaziswa nini, uba abantwana bena bahamba kwiindawo bebabahambi kuzo, baza kunyengezela izinto zibe yingozi apha endlini. Abantwana innocent. Iintsapho zenu bangcwele mazazi umthandazo endlini. Ifemeli bayifemeli yokuthandaza. Abantwana for starters mabekho umthandazo wasengqondweni, mabayazi abantwana ngexesha elithile uyathandaza, akucompromise okuyena. And umntwana ongekhoyo makangcoliswe, ongamameliyo makabethwe. iBhayibhile ithi umntwana uyamqeqesha umphethe. Makayazi umntwana ngexesha elithile mekusendlini xa esele engumntwana uyathandazwa. Yinkonzo yasengqondweni endlela ngayo. Ayifuna ukuvuthwa, ayifuna ukuthi but umntwana funeka abiziwe. Iyadlala ngosaphandana funeka ebiziwe. Bazalwane, ukuba bantu abakhulu, uba yindlu yakho le ithe zonke zisadlala phantsi oluphahla, bantwana bam ngexesha elithile kuyathandazwa. Ngumthetho lowo walapha efemelini. Ithi le vesi xa ingutata ekhaya mama ekhaya ngabantu ngabonyana balapha kuyathandazwa. Akubanceda sebe badala engqondweni bazenze ii-decisions zabo, akubanceda. Ndithetha ngabantwana ithi nenzala. Le nto nguthandaza abangcwele ayonto yabantu abathile, ngeyefemeli yonke. Emadoda lidisane, oomama lidisane, makuthandazwe, mawube kwixesha lokuthandaza endlini. And ndasithandaza siyamncoma uThixo kuqala, siyamzolisa uThixo kuqala. Ndigqibezele endlini yonke le nto bakwenzeka ntoni na, uzawuva uThixo wenza ntoni emveni koko. Ndifuna ukuyiyeka apha, ndifuna uyiyeka uJulius unje. Bacela ukuvise kuwe sukujuthuzela xa kunzima, sukujuthuzela xa ufuna imfazwe. Oh my God, sukutatazela. Iyoyika le ndoda kodwa iqala ngokuthi yo Thixo nabonyana
baka-Amoni, nangama-Amori, nangama-Hebrews Thixo, nazezinhlanga zozihlasela. Oh Thixo sincede, ayiqalanga apho le nto. Iqale yathi mina into zonke. Thixo ka-Abraham, ka-Isaka, noYakobo. Wena wenza oku noku noku. Wena wasithwala endlini, wena wasihlangulayo. Ndenza kuwe Thixo entsindisweni linje, kodwa ngamandla akho Thixo linje. Ndenza kuwe Thixo lixakelele into ethile, kodwa ngamandla akho Thixo kwanje. Nalena tukangena kumkhoreke, nalena incini kuwe, nalena into engenamsebenzi. You start by praising Thixo. Yona ndlela ibalulekile. Bazalwane, ukuthanda kubone nemithi uthi wena wadala uhlihla. Uma sebusuku uthi wena wadala ilanga nenyanga lenkwenkwezi. Babantwana, i-evidence is everywhere. Wena wathetha ngesuku enzeka. Kanti kubuye uthi Thixo endlinami kwehlezi isehlo. Thixo ndifumane izindaba ukuba ngaba Thixo wena wamhlangula uDavide kuSawule, nami ungandihlangula. Uma wamhlangula uDavide kuGoliathi, nami wangihlangula. Ngene emxhobeni. Kodwa uqale ngokumncoma. Uqale ngokumphakamisa Thixo. Uqale ngokumkhumbuza ubani Thixo. Uqale ngokumkhumbuza amandla wakho Thixo. Uyazazi ukusomandla, uyazazi ukumnika into zonke, uyazazi ukwenza izinto zonke, kodwa wena uyamkhumbuza uthi akhona into lokuqabela wena. Into ezenzekile ebantwini kwezenzeka. Kanti kungene emxhobeni uthi nasi isimo Thixo, nasi isonka sabantwana bami Thixo, naku kusenzeka oku Thixo. Bazalwane, ripotani kuThixo, thandazani ngemicimbi yenu, mxeleleni uThixo ngeemeko zenu. Kodwa xa nisiya qolele ekubephendula uThixo bazalwane. Ekubephendula uThixo kubo. Umkhosi kaThixo ithi wakhoke simvumi ngaphambili sahlabelele. Uyayibona naleyo endisenfanweni iqobolo, kodwa endaweni nalapho kunqwinwe kukhabe uThixo kuthiwe konke kwahlatyelelwa abazalwane, kwahlatyelelwa ingoboloyiso, kwahlatyelelwa ingobo ephakamisa uThixo. Oyini bazalwane, kwahlatyelelwa abazalwane. Safiyiwa ngokemfazweni, sakuyoliwa ngoko kuyahlatyelelwa abazalwane. Lelo manje ngikholisa aba bantwana, ngiyabathanda kakhulu. Izifundo zifuna babe kule nto, ngoba uJehoshafathi ithi yaba ngutata ngumama yabo abantwana konyana nentombi nentsana, ngoba nentsana ziyaviwa ngamazulu. Nensana ziyafiwa ngamazulu. Bazalwane, nabantwana bayafiwa nguThixo. Senzani bashiya ngemva bengcwele, bamthandaze mandla. Xa kumnandi makanqulwe bandla, xa ephendule makanqulwe bazalwane, kodwa naxa zingabuli impendulo makanqulwe bazalwane. Yabona lo mthandazo wahluke tu kwinto esenziwa ngabazalwane abaphuma noMoses eGibhithe. Bazawubona amafilisi esiza ingxokolo yabo ngelaa xesha, babona iinqwelo zikaFaro, Moses besitshilo sathi sibuyisele iphutha thina, besingafuna ukufela apha, akho mangcwaba ethu apha, sawuthini uzongcwatyelwa entlanga. That's the kind of prayer that we need. Ayo language esifunayo lekhopini.
Besingathongo kuwe Moses. Sathi siyeke. Kungcono simkhonto uFaro. Ini yesithi amagwinya ngoku agade emafutheni akho. Nama wesithi onqiyoyo ngoku eyiphutha sizofela apha ngoku. Shut up. Kubani bethe uzawufa? Kubani bethe uzawufa? Kanti uhamba nabani wena? Kanti ubalo nawe unenhlamba? Kanti ubalo ngakuwe kule mfazwe? Khona uFaro uzalomkhosi ongaka. Khona sidibele ngawe ezisaba. Khona sidibele ngawe ezinhlanga. Kanti wena uhamba nabani? Phakamisa izwi elikhulu uYehova. Uthi mina ngizofaka igwe. Ithi bathanda Thixo wami, sengiyama. Phela nathi namhlanje sikuzulise. Phela nathi namhlanje sikuzulise. Phela nathi namhlanje. Nathi namhlanje phela sikuzulise. Nathi namhlanje phela sikuzulise. Namhlanje simkele ukubani. Mhlawumbe ukabi namfazwe. Kodwa namhlanje ngicela ke sikulome. Sikhonze uSomandla bazalwane. Sikhonze uYehova onikhosi bangcwele. Sikhonze umlindi mandla wonke. Wamai Chiworia. Bangcwele. Bethi sihamba naye. Ohamba noJosaphat. Bethi sihamba naye. Ohamba namakhosi bakudala. Bethi sihamba naye. Ayadele Mose. Usekuthixo. Nakuleyethi generation. You are still God. You are God. You are still God. Even in our generation, you are still the Almighty. Was that King? Hey! Mama Shakara Mosekete. Was that we are after any cause? Was that what we Tikuye? Was that what Ayeko, wapigana nawe. Ayeko, wafana nawe. Ukakele. Ukakele. Useni koke mfafwe. Useni koke mfafwe. Useni kote mfafwe. My God, my God. Usengutiko. Wow, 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 wow. Usengutiko wena. Awuyikoleki. Namaste. Ibosia. Itolo. Usengikosi yamakhosi. Usengusomandla. Usengumlindi mandla wonke. Usengumdali. You are still God. You are still God. You are still God. You are still the Almighty. You are still the Almighty. Yeah.
ongaqamba ongoyiso ongekho nto iqubulayo ongalaliyo ongozeliyo ongadinwayo ongaphelelwa ongasoze aphelelwe ngamandla athi ukuhlabelelo zonke agqibeke zonke kulitshabalala konke kodwa wena wedwa nje ngoThixo uyabusahleli uyabusekhona lezethu intshaba siziyaleza kuwe lezethu ingqokolo siziyaleza kuwe nabo abantwana bakho phambi kwakho ingqokolo zabo siziyaleza kuwe intshaba zabo zonke siziyaleza kuwe egameni lenkosi Yesu igama elinamandla igama eliphezulwini igama elingaphezu onke amanye amagama igama ethi yonke into eyindalo nemimoya namadimoni nezifo nako konke ukugula kufuthe kubhuke kulo igama likaYesu igama likaKristu igama elinamandla zonke intshaba azinakumelana nalo ziyawa phambi kwalo igama elinguMlilo igama elinguhlayo igama likaYesu enkosi tata yo awahluleki ungutata wethu siyagothuka ngoku siyongena emakhaya sihamba nawe siyongena ezindlini sihamba nawe asinavalo asinaxhala sizawuphangela siphangela nawe siyawukhwela eziteksini sikhwela nawe sihambe edolophini sihamba nawe sihambe esitratweni sihamba nawe ngoba wena nguThixo wethu enkosi baba kulelapho noloyisungako sinike lona enkosi tatana ukuba bongekho beke besidinge esihleli asitshayela ababikho igama lethu emhlabeni kodwa wena ungumlilo nayo ngobatshayeleyo usukuthandaza esihlelweni usukuthandaza izindlu zethu ziguquke zibe zitembile zakho zibe zindawo zokuthandaza egameni lenkosi Yesu Kristu ndiyabulela ngoba ngicela uKristu Nkosi sizawafanele amehlo ukhona apha yazaza uhlukene nenkosi mhlawumbe ukade uhamba nakho nohlukene noYesu ungazange uhambe naye ngaphandle uyamfuna lero nibale ngomunye umuntu uze apha ngaphambili ukhawulezile ngoba ingxokolo ingakwenzakalisa wedwa akukuhluba ube wedwa ingxokolo ingakulimaza wedwa uyele enkosini yakho uyela kokudalayo uyela kokusindisa he still loves you akahluleki naye Baba wetu Davide kwihele likaGoliath akabe nawo kugcina kufika intshaba zakho zibe zintshaba zakhe abalwa nawe alwe nabo ngokwakhe egameni lenkosi uYesu Kristu isandla sakhe siphezu kwakho umlilo uhambe phambi kwakho ngemva kwakho kube ngamalangakhe endlini ngaphakathi nangaphandle kube ngumlilo egameni lenkosi uYesu Kristu sikelela uThixo wamazulu ayivule ihle ihlale phezu kwakho zelutho usuku udumo imbeko namandla nobukhosi ukugcwalisa nendilo bungakamshibuki zibe zikaYehova uThixo wethu kusukela ngoku kude bekunaphakade ithi bandla amen. Ikhwabelezana